Tala whatu sa moa le nei tai au. Au maia. Se o tātou tāpua i atu i le tua. Wa ai se whaafia saonga le muina lo nola. E mawai a te ia. Au le wha maulo nola o no au. Ma le tala le rei. E whaasaoina o ia. Se o tātou tālu. Le atua whaafonga tāloe. Wei sila i le whaasifonga lo watunu i le nei tai au. Panga lea la ngona alo mātou whatau wā. La ngona alo mātou ngau i whale anganga. O le ala lea lo mātou wafe atu i lau fio. Anganga pai ai. A fio mai. A fio mai se tautolo ina le nei tapua inga. Awa e na ole mawhai o lau fio, e mawhai ai e lo mātou whatau wā. Ona whātino le nei tāpua inga. A mata e lau fio, mawhai ue lau fio. Ma fōi atu le vi inga e vi ai lava lau fio. Ono Iesu ala tuai le nei talo. Amen. Ole whaitauina o le tuspaia. Ole tusi whiwhiria mo i tātou le nei tai au. O mō mai lea i le tusi ala apostolo Paulo i a Roma i lonu tā upu e sifuma le ono. Te whaitauina le whai upu e tolu. Whangata le sifuma le tolu. Roma i lonu tā upu e sifuma le ono. O te whaitauina le whai upu e tolu. Whangata le sifuma le tolu. O a whionga pa ia alo tātou ali. O walo whāti a pisila ma a kura. Na la whai ngaluenga whātasi mau i ngaluenga Keriso Iesu. O i la ua ia na la tu watu la ua su ia ia uola. I rena o au e whaafitai a te ila ua. Ai atoa mai kalesia umai nu ese. O walo whātu fōi e kalesia i rola ua whale. O walo whātu ia e pai neto o le pele a au. O le whaapolo polo ia Keriso ia kaia. O walo whātu ia Maria, o le nga lua tele mo o tou. O walo whātu ia ane to niko mayunia. O ainga sa mātou whātasi, mau i le whale pui pui. O longo le leia i la ua e apostolo, sa la iaia Keriso na mua ia te au. O walo whātu ia amepelia, o le pele a au i le ali. O walo whātu ia upano, o le nga lue whātasi mai mātou i nga lue ngā Keriso. O sa taku foi o le pele a au. O walo whātu ia a pele. Ua tau le reia o ia Keriso. O walo whātu ia Ariso Pulo. O walo whātu ia Heretiona. Ma te ainga. O walo whātu i e o sa ngā kiso. O e ua i le li. O walo whātu ia tu whaina ma tu fosa o tu ofifine ngā lue i la le ali. O walo whātu ia peseti o le pele o le ngā lue tele i la le ali. O walo whātu ia rufo na whiriwhiria i le ali i le malona tina o loo tina fo i lea. Whamanuia mai le tua i le whaitauina o nā whionga paia. Tu maua tu pēr ia te ia no lava vi inga nei se i o le whawau. O le launga le suafa malu o le atua ta mā, le alo, ma le anganga. Mo o matua ma le tusi sa whaitauina nei, Roma ilon tāpua suma le ono, o whiwhiria le whaipetoru ma le wha, o titoi whaitauina whapea. O walo whāti a pisila ma akura, na la whainga luenga whātasi mau i ngaluenga Keriso Iesu. O i la ua ia, na la tu watu o la ua, e sui ia uola. E lena wa ue whaafitai a te ila ua.
ai atoa mai kalesia uma inu esi. Manatu au tu sai mal fasinonga tu si faitawaso ole aso. O se kalesia mo tangata ese. O se kalesia mo tangata ese Diverse Church. O lo manino mai ile matua na faitawina. Nisi o suafa ilonga. O nisi o tangata ese o lo ngā lue tonu o le kalesia le nei Roma. E pei o le tusi e au lo fatuai la apostolo tangata ese. O tangata pa ia wa tali tonu le tala lei a Yesu Keriso. O akura mapisila. O se tasi o ngā li i uteia. Sala la tau fato a feido ai ma Paulo i Korinito. Sa nofo ai Paulo i lo la ua fale. Mga lue ai. Aua e tasi lo la tau faiva. O le faifa le ie lea. E tele nisi o ngā luenga le lei. E mana tua ai lava e Paulo le nei rungali. E ngata ina sa la tau fo lau fa tasi ma Paulo i Efeso. Ma fa au ai le ngā luenga talai. Ai sa la ua la vea i foi. Ma fa sa oina le soifua o le perfecta. Se manua ma mawai. O le winga la o le tusi le nei a Paulo i mta upu esfulu ma le ono. O le tau fa i loa atu le Paulo. O nisi o suafa. E ao ona manatua. E tangata fa atua o i Roma. Aua nei fa angaloina le sauta aua. Ma le ao ngā o nei tangata ese i le tala lei a Yesu Keriso. O nisi wa ave ma pele. Pele ya Paulo no le tala lei. E peo ampelia. E paineto. Ma upano. O satak. E le ngatala. I ta mama to e ina. Au nisi foi o tina sa ala tau faya. Ngaluenga le lei mo le tala lei. Ua whape foi o na ofo lo fatu iai i a Paulo. E pei o rufo. Ma lona tina, whamai o lona tina foi. O fe au o lo tau mawhaila apostolo e mori atu i le nei tusi. Mo le au fatu tua. E re a whaina lava le ese o ngana malanu e o mai ei tangata. A le me siri ana tāua. Ia maua le whealofani. Ia wheasongi pa ia. Ia whealolo whaai. Ona o le talitonu i le tala lei a Yesu Keriso. Awa o le finangalo lea o Yesu. Mo lana whanau au le ia whioae. Ia o tou whealofani. E manatu Samoa. O se whamanatu foi lea mo i tātou i le nei tai au. E langona o le nā o le a e tā pena i whi au matiute. O whaiva masani o le nei tai au. O whaiva ese o tātou ngā lulue. Ngā lue ai po o tonu o. Ngā lue ngā le malo. O pisinisi ese ma kampani. O whalaputonga ese o lava i tonu o e kalesia. E manatu ai le whaila aunga. O lo fale whainga luenga. O lo iai tangata ese. Al tāua lea o le whamanatu mai o Paulo. Mo i tātou o le a ngā lurue le nei tae au. Nei a ngā lurue whātas. Maua le ngā lurue whialo lo whai. Iau whaiva o le aso. Awa le ola mga lue taula malama i lisi o uso. O na o le manatu. E ese le awhio anga e sauai. Ai a maua le anganga o le whaaso ai. Ma le ngā lue whesoa soa ni ai. Ina ia tangia ai le ola. Ua whaapa ia ina mo le atua. Manuia whiau ma whaiva o le awhia ngai ma Samoa le nei fo i asu. Ai maise manu te leina. Tapua inga e re ngata i tina ma ta maa mātutua. Ale nofu te talo ai ala ufa inga luenga. Te tofi ale atua. Mo Samoa le nei tae au. So i fua mai a manuia. No Yesu, amene. La tātou pese. Li inga e se lau sulu malua. Se lau sulu malua pese.
o tātou tarasanga, talo whaafitai, whatoesenga, o le atnisi o tātou manaonga, ma le talo whamanuia, si tātou talo. Siri e se lava lawa fio lo mātou atua, o le atua e ou le malo ma le mana, o le atua e whamaoni, lava lawa fio. O mātou a mata mea I whi au o le nei tae au I lawa fio. Ai wha mua lava la mātou whaafitai. Le mwhai au na whaikitia le anganga fia whaafitai o lo watunu. A wao lea tuanai le pōng sā o le pō. Sā tō whawha ma malolo lau whanau. Tā pena fo I nisi o lo watunu I whaiva matiuti. A lo whapenana mātou mōri mawina lo whamaoni. Lo lavaanga le lei, ma lei fua mai o lo watunu I whanunga mātango whio le nei tau. E whaafetai ai, ono whamoemoenga e tele, peo na whiangai ai, li nā aso o tuana. Ai mai se, nisi sa ngā rurue I le pō ana pō, o sa auni e malolo mā ngai ai. A whapena lava o nā lofangia e lau fio. Mātou te whaftai o no louanga le rei lo watunu o Samoa. Mai lava I ona taitai, se o lava I se o pito I titi. La tau o lo whaiale, whaiva o le tautuaina. Ngā lulue a wale atina eina o lo watunu. Whaafetai le soifua, ma le malosi o lo e whaongaina ai le soifua ma le ola. E ngalu e ai whaiva ese peona e wala uri ai la tau mo te mātou tangata. E re ngata I lo watunu, I whamoemoenga whare malo. E la ngona ai le whawhitai ono le nā lua vai aso o tuanai. Sa whenga I ai, lau e kalesia o ao ma le whamoemoe e ala la na whanousu. Ua ta ape. Manuia mea umai lo wanga lei whaafetai le atua. Le atua o lo whapena fwoi na mātou mori mawina lo wanga lei. Pea manatu le tele o atunu o lo a whaatia. Saua ina I mala whaale nā tula. Lo whapena na awhia ele soifua o tangata. Ai meise taua mamisa I le tele o atunu o le nei lalulangi o mātou au mawai, ai mātou whaafetai. To awhi le mū lava Samoa, saunga le mū lou atunu, Io ao anga le lei, whaafetai le atua. Manuia tā penanga, le ngata I te tono nuu, a inga ai meise o lou atunu. Whaafetai I le ngaluenga lou anganga, o le nganga pa ia o lau fio vea pēr mawhisosoani mo I mātou. Le nganga o lo tai tama I le soifua ma le ola, I le aso ma le aso. Whaftai foi o no lau tuspa ia pēr no mātou whaitawina. A o mai ai mātou lo lava whiringaru. A le siri o le mātou whawhitai. Nangona ina I pēr le nganga o le whaafitai o no le taulanga na saunia e lau whio ala lo walu pele o Yesu o lo mātou ali I mal whaola. Le soifua o fōina atua mai. Ina ia taulau o le whaamoemoe. Ina ia hola hale tangata. Malawea ina mai le angasala. Ile nei foi lai tu la le atua. Ngona ai vai ma le whatau waa o mātou tangata. Pea manatua e lau whio le atua e whamaoni. Mai mātou te le haina o mātou o ese malawa fio. Te le no mātou te ena le musumusunga alo anganga pa ia. O le anganga o lo whaia le whaiva. O le tua lalo mo I mātou I mea manui ai. Ai langona le vai. O no lo mātou wha moe ma lo mātou wha lango pēa I lo mātou loa ma le poto. I lo mātou mālosi. Au mātou tai tonu a lape ai la mātou sāwalinga
I le sila mai a lau fio. Whamangalo a le whatau waa ma le vai o manatu o le tangata. Whato I lalo ina so o mātou e le li o le lalolangi. Le atua whamangalo lo atu nuu atua mai lava iona taitai. Wha le malo se o lava e se o pito I titi. Au a mea o mātou vai ei, ilu mātou tatanunga. Na o le toto pa ia o lo waro pele o Yesu. Whai o na sau ina ai o mātou tangata e le lea ma le angasala. E wha mamai na ai mātou mai le anga uma. Ona pauleo le ala, bangalo ai lo watunu. Alofa wha mangalo Samoa. Ai mātou te o atu I lumo lau fio le atua. Anga le lei ta ape ai o lo watunu I wha moenga malawa singa o le nei aso. Lave ina le soifua ma le ola iala ese o la mātou savali ai. Mātou taltonu e iai whaave lave tutupu I lo mātou ola ma le soifua. I mea o la mātou iai o la whapena fo ina iai le li o le lalolangi. A mātou te talo. Ia e anga le lei le fo launga Samoa. Ma wha moenga uma la fia ngai ai malo watu nuu I le nei asu. Anga le lei yo taitai wha le malo. Anga le lei yo taitai wha le kalesia. Alo fangia le laulau le forotele. Ta mao le nei e kalesia. Ai mese tangata nuu o lo watu nuu ma wha moenga. La fia ngai ai. O le tangata malana o le awhai le nei asu. Le atua whamanuia la o fio. Alo fangia le usua I foi o whanau I le nei aso I a o onga. Malutia lo la tau watu ma le toi foi mai. Maua lo la tau iwi ma lo la finau. Mata tau I lau o fio whanau o le amatanga lea o mele le uma la tau te au. Le atua mātou te talo. Ia iai lo wanga le lei. I le nei aso, I le ngata ie o le a whangotaina le ngata I whale. I la tō la anga uia le vau. Ai a le whea ngai, ma le whatu ainga, I su tonu a ainga taitas. Ia iai le anga le rei o la ofio. Mātou te talo lea, ina atu whatasi, mo mātou loto, ia whaia pēr lo whingalo. Ai awalava ma le whataua nau. A le manuia ma le whire mua oe le atua le tamaa. Le lofa sisiri ese oe Yesu Keriso lo mātua li ma le whaola. I le ma le mawhitanga ma whanawhana ma lou lava nganga paia. Ma futaina ai Samoa mo na tangata. Ai maise le au whatuatua uma I le laulangi. A matatu nei o le whaavau lava. Amen.